¿cómo están? Espero que estén muy bien allí en casita al lado de sus padres. Yo soy la hermana Maribel de la Cruz del Ministerio Bíblico Infantil y el día de hoy aprenderemos una historia más de Jesús. Les voy a contar, síganme. Muy bien, niños, continuando con la secuencia del día de hoy, nosotros vamos a orar. Como en cada clase siempre lo hacemos, pero antes de orar nosotros siempre llamamos a nuestro Señor Jesús por su nombre. Saben, niños, yo les quiero compartir algo. Cuando ustedes en casa tienen necesidad de algo y, por ejemplo, tienen sed y acaso no llaman a su mamá o a su papá y dicen: mamá, papá, tengo sed, ¿me puedes servir agua? O tengo hambre, quiero comer. Y la mamá y el papá inmediatamente vienen desde el otro lado de la sala o de la cocina donde ellos se encuentran. Viene y nos suple, ¿no? Nos suple con la necesidad que nosotros tenemos. De igual manera, niños, nosotros cuando invocamos el nombre del Señor, estamos llamando a nuestro Papá Dios, estamos llamando a Jesús por su nombre. Entonces Él inmediatamente viene a conversar con nosotros y escucha nuestra oración, escucha nuestro ruego y entonces suple esa necesidad que nosotros tenemos. Amén, niños. Entonces ahora nosotros sabemos por qué es importante llamar por su nombre a Jesús y orar. Amén. Vamos a orar, niños. A ver, todos allí en casita, a ver también los papis. Vamos a cerrar nuestros ojitos y juntar nuestras manitos. Amén. Oh Señor Jesús, oh Señor Jesús, Señor, en esta hora te bendecimos tu nombre, que es sobre todo nombre. Señor Jesús, gracias Señor por esta clase, Señor. Ven a suplir, Señor, toda necesidad, Señor, que necesitamos de ti. Llévanos a creer más en ti, llévanos a confiar más en ti, a depender más de ti. Señor, somos tus hijos, Señor. Te amamos, Padre amado. Señor Jesús, gracias por las familias que me están viendo. Gracias por los niños que me están viendo en esta hora. Señor, suple cada necesidad en cada hogar. Gracias, Señor Jesús. Amén. Aleluya. Amén. Sigamos con la secuencia. Continuando con nuestra clase del día de hoy, vamos a cantar una nueva canción que se titula Muerte transformada en vida. Pero antes de cantar esta canción, yo les quiero compartir el contenido de esta canción. Recuerdo que la vez pasada yo les compartí de la importancia de por qué cantamos en la iglesia, ¿verdad, niños? Lo importante que es alabar al Señor, lo importante que es una canción. Nosotros cantamos en la iglesia por la misma razón que es la misma palabra de Dios transformada en canción, la misma palabra de Dios que escribieron muchos hombres de Dios, inspirados por el Espíritu. Así como el rey David compuso muchas canciones, versos, poemas, poesías de amor a Dios, de victoria, también de ruego, de oración, de súplica, ¿no? Que nosotros vemos en el libro de Salmos, ¿verdad? En el Antiguo Testamento. Entonces, nosotros no cantamos por cantar, no cantamos a la deriva, nosotros cantamos con un sentido de cantamos al Señor, alabando al Señor. Amén. Muy bien, niños, vamos a leer este nuevo himno de muerte transformada en vida. Dice: cuando Jesús en mí entró, la muerte en vida transformó. Él me llenó, se dispensó, un vaso suyo soy. En el mundo las cosas pasarán y finalmente acabarán, mas dentro de mí va a existir vida a fluir sin fin. De hecho, el vino del Señor es mejor, incomparablemente mejor. Vida y amor real Él nos da. El vino del Señor es mejor.
Miren niños, aquí la canción nos está diciendo desde el día que nosotros creímos en Jesús y lo recibimos en nuestro interior, en nuestro corazón, en nuestras vidas, Él transformó, niños, nuestro enojo en sonrisa, nuestra tristeza en alegría, nuestra preocupación, nuestra angustia en esperanza, en paz. O sea, el vino del Señor es mejor, la alegría de Jesús es mejor. Por eso dice que el amor y la vida de Jesús es mejor, porque es real, porque lo podemos sentir con todo nuestro corazón. Amén, niños. Muy bien, entonces vamos a cantar esta canción. Acompáñenme. Muy bien, niños, ahora hemos aprendido esta nueva canción. Espero que durante la semana lo escuchen con sus padres. ¿Alguna vez te ha sucedido que has estado buscando varias veces algo que se te perdió o algo que necesitabas y no lo has podido hallar? Y has tenido que pedir ayuda a tu papá o a tu mamá para que te ayude a encontrarlo. Pues esta historia que yo te voy a contar el día de hoy se trata de Simón. Simón estuvo toda la noche buscando algo que necesitaba. Enseguida te la voy a contar. ¿Estás listo? Amén. Muy bien, niños, continuando con nuestra clase el día de hoy, vamos a abrir nuestras Biblias en el Evangelio de Lucas, capítulo 5, versículos del 1 al 11.
La historia nos cuenta de que después de que Jesús sanó y curó a muchas personas enfermas, como leprosos, cojos, ciegos, durante toda la noche, al día siguiente, al amanecer, Jesús levantó con muchas fuerzas y mucha energía y se fue al desierto. Pero en el transcurso del camino la gente se le juntaba, se le acercaba y le decía: Jesús, no te vayas, Jesús, quédate con nosotros, Jesús, háblanos. Pero Jesús les respondió y les dijo que era necesario de que él también tenía que ir a visitar a otros lugares, a otras ciudades de Galilea, para anunciar el reino del Señor. Así que Jesús se fue al mar de Galilea y se fue junto al lago de Genesaret. Aquella mañana Jesús estaba en la playa y se le acercaba a muchas personas, mucha gente se le agolpaba, ¿no? Se le juntaba y las personas le gustaba escuchar la palabra de Dios, le gustaba mucho. Muchas personas se le acercaban a Jesús, pero Jesús se dio cuenta de que habían dos barcas que estaban a la orilla del mar y los pescadores se habían bajado de la barca y estaban lavando sus redes. Entonces Jesús se acercó a una de las barcas, que justo era de Simón, y le pidió subir a la barca. Simón aceptó que Jesús subiera a la barca. Jesús se sentó en la barca y desde allí empezó a predicar a las personas, pero le pidió a Pedro que alejara la barca de la orilla hacia unos metros más acá del mar. Entonces terminó de hablar con las personas y le dijo a Simón, le dice, boga mar adentro, o sea, rema mar adentro y echa tus redes al mar. Y Simón le queda mirando a Jesús y le dice: Maestro, le dice, ¿sabes? Hemos estado toda la noche trabajando, echando la red, sacando la red, echando la red, sacando la red, y nada hemos pescado, ni un pez. Y Simón se le queda mirando a Jesús y Jesús le sonríe. Y entonces Simón dice: pero está bien, Señor, pero en tu palabra echaré la red, le dijo. Obedientemente Pedro obedeció a Jesús y echó la red. Cuando Pedro quería sacar la red, no pudo sacar porque estaba muy pesante. Entonces le pidió a su hermano Andrés que le ayudara a jalar la red. Pero la red estaba pero muy pesada, que no podían los dos levantar la red. Y entonces pidieron ayuda a los demás pescadores. Le pidieron ayuda a Jacobo, a Juan, a Oliver, a Matías, a Mateo, a Juan Daniel, y así a todos los pescadores que había. Entonces lograron al fin sacar la red, pero para sorpresa de Pedro, la red estaba llena de peces. Así que entre todos ellos empezaron a llenar las barcas de peces, muchos peces. Nunca en su vida había tenido tantos peces. O sea, Simón nunca en su vida había tenido tantos peces. ¡Wow! Dijo, ¡qué sorpresa! Entonces Simón se dio cuenta de que era Jesús el que le había ayudado a pescar muchos peces. Y entonces las dos barcas se empezaron a hundir por el mucho peso que tenía por los peces. Y entonces Simón volteó a ver a Jesús y le dijo: Señor, soy un hombre pecador, apártate de mí, le dijo.
Entonces él reconoció de que no era justo delante de Dios, que muchas veces él se enojaba con facilidad, se irritaba, hablaba palabras feas, se enojaba y desobedecía muchas veces y hasta a veces mentía. Y reconoció también que Jesús era justo, era santo, era perfecto, era el Hijo de Dios. Entonces, por eso él sentía que no merecía que Jesús le regalara tantos peces ese día, en esa mañana. Él sintió vergüenza y temor también sintió, ¿no? No solamente sintió temor él en su corazón, también sintieron temor sus demás compañeros, los demás pescadores sintieron temor. Pero Jesús le habló con amor, le habló con tanto amor a Simón y le dijo: Simón, no temas, yo te haré pescador de hombres. Entonces Simón dijo: ya, está bien. Entonces más adelante Jesús le enseñó a Simón a predicar la palabra de Dios. Pero después de que Jesús conversó con Simón, ellos sacaron las 2 barcas del mar hacia la orilla, hacia la tierra. Sacaron las 2 barcas llenas de peces y las redes y las dejaron en la tierra. Simón, su profesión de Simón era pescador, y él dejó su profesión por seguir a Jesús. Y más adelante Simón se convirtió en uno de los más grandes predicadores del Evangelio de Dios, enseñando a las personas el Evangelio del Reino. Así es como termina esta historia. El mensaje que queremos rescatar de esta historia es de que muchas veces nosotros, niños como Pedro, estamos buscando algo, estamos tratando de encontrar algo y no lo encontramos, y muchas veces pedimos ayuda al papá o a la mamá, ¿verdad? Es muy bueno pedir ayuda al papá, a la mamá, pero también no debemos olvidarnos que como hijos de Dios, nosotros también debemos depender de Dios, debemos pedir ayuda a Jesús, orar e invocar su nombre, llamarlo a Jesús, orar, y después Él nos va a ayudar. Debemos depender de Jesús, debemos confiar en Jesús, debemos ser obedientes como Pedro, que fue obediente en ese momento y echó la red por la palabra del Señor. Él creyó en la palabra de Jesús. Nosotros debemos creer en la palabra de Jesús y confiar en Jesús, que Él es el que nos va a ayudar y que nos va a ayudar a encontrar lo que necesitamos. Amén, niños. Muy bien, niños, continuando con la secuencia del día de hoy, vamos a memorizar el versículo. Vamos a abrir nuestras Biblias en el Evangelio de Lucas, capítulo 5, versículo 5. Leemos. Primero vamos a leer, ya, para memorizar este versículo, y luego vamos a hacer las otras secuencias. Primero leamos juntos. Respondiendo, Simón le dijo: Maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. Lucas 5:5. Muy bien, ahora quiero que lo repitan después de mí. Amén. Respondiendo Simón, a ver, le dijo: Maestro, toda la noche hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. Lucas 5:5. Muy bien. Ahora vamos a quitar unas palabritas del versículo para ir memorizando. ¿Está bien, niños? Yo les ayudo, ¿sí? Respondiendo Simón le dijo: Maestro, toda la noche
hemos estado trabajando y nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. Lucas 5:5. Muy bien, niños, espero que lo hayan memorizado allí en casita y durante la semana lo vayan memorizando. Muy bien, niños, entonces el día de hoy vamos a hacer nuestra manualidad. Vamos a hacer un lindo trabajito. Es un botecito lleno de peces en la red y aquí está a Simón, Andrés su hermano, Jacobo y Juan, quienes lo ayudaron a sacar todos los peces del mar que Jesús había hecho el milagro, ¿verdad? Esto lo vamos a hacer ahora también. Muy bien, niños, para elaborar este bonito trabajito necesitamos materiales: 2 platitos de torta de Tecnopor, una mallita que tengamos en casa, puede ser de limón o de cualquier otra mallita, una silicona fría, una goma, pintura color celeste y café, figuritas de pescaditos de colores, también figuritas así como para recortar a los discípulos de Jesús, una cinta pequeña, una cinta de agua, una tijera, una regla, un lápiz, un pincel. Muy bien, para elaborar esta manualidad necesitamos un tenedor así entero, un platito, y necesitamos la mitad de este. Lo que vamos a hacer con el lápiz y la regla, vamos a medir a la mitad, trazamos y cortamos con la tijera. Una vez cortado, ¿no?, lo vamos a pintar de esta forma, de color café. Nos va a quedar la mitad del platito y la otra mitad, un poquito más de la mitad, podemos pintar de color celeste con el pincel. Una vez pintado bonito, vamos a proceder a recortar los pescaditos. Los recortamos, después los pegamos, agarramos el pincel, le echamos goma y le pegamos aquí en todo el borde de la parte de abajo del barquito, ¿no?, porque te nos da la idea de un barquito. Y después recortamos también los discípulos de Jesús y los pegamos en la parte de acá encima. Nos va a quedar algo así. Después de eso le ponemos una mallita, recortamos un pedazo de malla, una vez ya elaborado, y lo pegamos aquí alrededor. Le echamos silicona. Ahora silicona le echamos aquí y lo pegamos de esta manera. Después de eso también pegamos aquí a los discípulos de Jesús. Y para poner este lacito, solamente con la punta del lápiz le hacemos un huequito y con un poquito de fuerza lo introducimos y se hace el huequito. Luego agarramos la cintita, hacemos un nudito y lo atravesamos por aquí. La cosa es que nos va a quedar un lacito, ¿no?, como un lacito. La cosa es que nos va a quedar ahí para poder colgarlo, y de esta manera nos va a quedar. Pero adentro yo le he puesto el versículo de Lucas capítulo 5, versículo 5, el versículo a memorizar, y lo podemos guardar acá adentro de recordito y nos va a quedar así, de esta forma nos va a quedar, y lo podemos colgar en una parte donde nos gusta de nuestra habitación y guardarlo de recuerdo. Nunca olvidar la lección del día de hoy. Muy bien, niños, espero que les haya gustado y lo hagan en casita con la ayuda de su papi o de su mami. Amén. Bueno, niños, continuando con el programa del día de hoy, vamos a realizar las preguntas y
vamos a jugar con el dado. Aquí tengo 6 pescaditos. Contamos 1, 2, 3, 4, 5 y 6 pescaditos. Cada pescadito tiene una pregunta. Entonces empezamos. Muy bien. A ver, vamos a jugar con Matías. A ver, yo voy a tirar por Matías. A ver. Número 2. A ver, ¿qué dice la pregunta número 2? Vamos a ver. A ver, Matías. A ver, Matías, ¿qué le dijo Simón a Jesús al ver tantos peces? ¿Qué le dijo? Le dijo, yo te ayudo ya. Apártate de mí, Señor, porque soy hombre pecador. Así le dijo, ¿verdad? Muy bien. Sigamos tirando el dado. A ver, por Juan Daniel. Voy a tirar por Juan Daniel. A ver, a la 1, a las 2, ya a las 3. Número 5. A ver, ¿qué dice la pregunta número 5? La número 5 dice, vamos a ver, ¿quiénes se les acercaban a Jesús en la playa? A ver, responde. Yo te ayudo. Muchas personas se le acercaban a Jesús, ¿verdad? Nos queda la 1, la 3, la 4 y la 6. Vamos a tirar nuevamente el dado. A ver. Número 1. A ver quién me responde. Cristel, a ver. Número 1. A ver, Cristel, vas a responder. A ver, ¿qué dice el pescadito número 1? Dice, ¿qué le dijo Jesús a Simón para ir a pescar? ¿Qué le dijo? ¿Qué le dijo? Boga, ¿no? O rema, mar adentro y echa tus redes. Eso le dijo Jesús, ¿verdad? A Simón. Y Simón obedeció a Jesús, ¿verdad? Muy bien. Ahora vamos a tirar otro número. A ver, ¿qué número es? Oh, ya salió el número 2. A ver, otro. Número 6. A ver, ¿quién me responde? A ver, Oliver, respóndeme el número 6. Vamos a ver qué dice la número 6. Atento, Oliver. Dice, ¿cuántos barcos vio Jesús en la orilla del mar? ¿Cuántos vio? 2 barcos, ¿verdad? 2 barcos. Nos queda la pregunta número 3 y número 4. A ver. Número 3. A ver qué dice la número 3. A ver, ¿quién responde la número 3? A ver, Obed, responde la número 3. A ver qué dice. Dice, ¿qué le respondió Jesús a Simón cuando tuvo temor? ¿Qué le respondió? Yo te ayudo. Dice, no temas, desde ahora serás pescador de hombres. Eso le dijo, ¿verdad? Muy bien. Ahora nos queda la 4. ¿Qué es más? Vamos a tirar la 4. Vamos a tirar. A ver. Número 4. Muy bien. Entonces vamos a ir con el número 4. Dice, ¿con qué otro nombre se le conoce al mar de Galilea, donde Jesús hizo la pesca milagrosa? A ver, ¿quién me responde? ¿Con qué otro nombre se le conoce al mar de Galilea, donde Jesús hizo la pesca milagrosa? ¿Cómo se llamaba? El lago de Genesaret. Nunca olviden, el lago de Genesaret, o agua dulce, ¿verdad? Muy bien, niños. Entonces, esas son las 6 preguntas y coméntenlo con su mamá, con su papá en casa, y también jueguen con su papá, con su mamá, haciendo esta dinámica, y va a ser muy entretenido para poder recordar la historia. Amén, niños. Muy bien, niños,
siguiendo con la secuencia del día de hoy, vamos a ver las fotitos de todos ustedes que nos han enviado durante la semana. Pero antes quiero pasar un video de la niña Cristel que nos ha enviado con mucho cariño y lo vamos a compartir con todos ustedes. También felicitar a los papis, a todos los papitos que han hecho posible de que puedan enviarnos las fotos de sus niños. Buenas tardes, hermana Maribel. Buenas tardes, hermana Jackie. Hoy les voy a narrar la historia del sembrador. Un día el sembrador fue a sembrar y una parte de las semillas cayó sobre el camino. Bajaron las aves del cielo y se las comieron. Otra parte cayó entre rocas donde no había mucha tierra. De pronto brotaron, pero no dieron raíces. Cuando el sol salió, las quemó. Y otra parte cayó en espinos. Y estas crecieron y las ahogaban. Pero otra parte cayó buena y dio mucho fruto. Hermana, ahora en este tiempo, nosotros somos el sembrador. El campo es el mundo y nosotros tenemos que ir a llevar la palabra de Dios. La semillita es la palabra de Dios que se entra en cada corazón. La que cayeron entre el camino y bajaron las aves del cielo son los que escucharon, pero no resistieron mucho. Bueno, volvieron a las cosas del mundo. Las que cayeron a las piedras son las que escucharon la palabra, pero ellas no tienen sus propias raíces y resisten por un buen tiempo. Ha llegado la hora de despedirnos y decirles que nosotros como hijos de Dios no debemos de renunciar a algo que muchas veces buscamos y no encontramos, y a veces decimos, no, yo ya busqué ahí, así como Simón, yo ya he trabajado toda la noche y no he encontrado nada, mejor lo dejamos para mañana. No debemos rendirnos fácilmente porque nuestra historia puede cambiar si nos volvemos a Jesús, si invocamos su nombre, si nosotros oramos a Jesús, nuestra historia puede cambiar. No debemos decir yo no puedo ya, no, porque nosotros debemos ir a Jesús y orar. Entonces nuestra historia puede tener otro final y un final feliz en Jesús, niños. Muy bien, entonces nos vemos
la próxima semana.